Malawi Brief. Mr. Dave Kalilombe amagwira ntchito ku ofesi ya Vice President Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Iwowa afikanso ku komiti imene ikuyendesa kafukufuku wa ngozi ya ndege kuti aperekere umboni wawo. Ni the late Vice President. Kumabe mina nena chairman, mtolole tufuse kumafuso, ni mafusa atatu I think. Ndi pa page 3 ya presentation yanu. Imene mukulongosola kuti munapanga inspect munaendera ku lounge ya Vice President. Munalinda jinzimu ndi the late Madam Chanel Dzimbiri, ndi Dr. Lake Sikwese. Pamene amakuzana jimani ni kuti ayi safika so kumene kwapita state kwakwera ndege. Ndimwanena kuti pa point yanu chair makamba kuti munapitirira kupita kukaona anthu okwera ndege iyi munakumana ndi plane engineer. Sindikudziwa ngati mungakwanitse kukumbukira ngati mudawafunsa dzina plane engineer amene anali ngati mechanic kapena technician wa ndege imene kuti anali ndani kapena oneka bwanji. Funso lamba ndi limene. Mr. Chairman, the honorable member, sinafunse dzina lawo koma nalishuwa kuti ndakwame anavala jumpsuit yawo chicha chokhala ngati ovololo chicha zikoma. Anali amuna abana anali achizimayi. Anali mphongo ndithu. Chabwino. Ndikapitirira pamenepo chair funso lachiwiri mwakambapo kuti mapilot awiri munawaona adakhala ku cabin kwawo kukonzekera kuti ndege imene inyamuke. Ndimafuna nditadziwa kuti munayendi mwayi ngati no protocol kuti mudalowa mu ndegemu Vice President sanafike wala atafika kuti kapena anthu amaonera muli kunja kwa ndege. Olemekezeka kuzera mwa chairman nasuzumiramo ngakhale sitiloledwa kutero koma nasuzumiramo kuona kuti ndimoyera mu ndege. Chabwino funso langa lomaliza chair mwina lomaliza litsala limodzi mwachula mayina amene anakwera ndege munaona Malemu a Shimaneni IDC former Dr. Akanyemba Akapheni former guard commander Lapkeni amene anali deputy chief of protocol amene mudanakwera in that order mundegemu omalizira anali Dr. Saulos Klaus Chilima Malemu a Vice President athu amene munatsazikana nawo. Ndimafuna mulipanga confirm kuti mene munasuzumira mundegemu munebe upatula anthu awiri amene mwatchula aja munebenso munthu wina ndipo anthu amene anakwera ndege ndi amenewa kulibenso nkhope ina chilendo. Titaona kuti asala pang'ono kufika Vice President tinakweza Mai Chanel Muluzi. Mandisokonezaso Mai Chanel Dzimbiri. Ndemene ndikuwadziwira Mai Dzimbiri atapeza kuti muli munthu wina wache wosaziwika atha kutuluka kuzandiuza kuti udawa ndani koma analiwo basa amene anali oyamba. Chabwino. Lomaliza chair mwakamba kuti anatseka ndege ndi plane engineer who was spotted closing the door ready for departure. Ndimafuna muda atitsimikizira kuti engineer amene munamuona kutseka ndege imeneyi ndiye mweyo samene munacheza naye anali pasi wachizibambo ndicho ncho? Zona ndithu. Ndiye amene anatseka ndege. Zona. Chabwino chair kuchika kudedza kasina timwe pene. Any questions? So mwina tingo perezera mafusa amene mafusa iwo mutasuzumira mu ndege mwati munasuzumira osati kukwera munasuzumira kapena munakwera mu ndege? Ndinasuzumira. Munasuzumira. Munaonapo cha chilendo china chilichonse pa mipando imene inalili? Chosiyana chinali chokuti unali mpando umodzi umene unali pambuyo koma ndi pamene pamakhala akamakwera ndege amakhala pamenepo koma unali umodzi nthawi zina imakhala iwiri.
which means mukupanga confirm kuti ndege anayipanga configure kuti ikhale aircraft ambulance. Zitha kutheka koma nthawi zambiriso ndege imene imakwera ifeyo timadziwa kuti imakwera anthu 12 ina yofanana nayo imakwera anthu about 19 koma ife timakwera imene imakwera anthu 12 chifukwa imakhala ndi mpando wa ulemu anthu samakwera asaizi osati ambirimbiri. Sonzo ti muli ndi chithunzithunzi cha amene ndege imaonekera mkhoza toza kuti sitting arrangement inali bwanji? Amayi Shanilu anakhala kutsogolo ndemene amakwera enawa sinaso zimene kuti akhala bwanji koma omalizira enieni anali bwana amene anatisiyawo. Mpando wa former vice president unali pafupi ndi toilet? Mundege imene za toilet ngati ayika koma munalibe toilet. Okay, we need to explore that. Okay, kama zote muli toilet simukudziwa kapena you're not too sure? Sindingatsimikizire kuti muli toilet koma anati ka kitchen kusogolo kopoyika ma drinks zimene zonde zitautheka koma za toilet ndi nama. Chifukwa takhatukuzira kuti inali VVIP aircraft sonzo tizofunikira ma facilities also a convenience also adalipo, so mwina ni nkhani kuti titapanga follow up, but we'll take your comment as it is. Zikomo munalibe toilet. Atokoza. Chano fani ngufusa naso mentally fusala no. Bwana Kalilombe. Munakwera kwa ndege mene? Naikwerako. Nkata Benoth? Yeah, thank you, Chair. Bwanipa samwai oti ndifuse Bwana Kalilombe. Choyamba ndikupepeseni poluza abwana anu amene mukagwera nawo ntchito pafupi pepani kwambiri. Ine funso langa ndi muozi. Iniyo mnapita nawo ku Korea limodzi. Mwabwerako atafika kunoko mnapeza mpata kuti muyankhulane ndi abwana ngati? Potsika ndege tsiku mena nkafika timangopasana moni ndi timaziwaso mmene timaziwira amene ndanena ntchito zina zimene amafuna za private kuti kodi kwabwera anthu achipani kuzandilandira pano kuti ayi bwana pepani zikoma kwambiri kwera galimoto nkumapita. Okay, mwina at any point anaona sapo mwina nkhawa ina yake zokuti nkhawa ndi kunamizani anali munthu wamphamvu zake tikayang'anira zana ukaona mazo kuti ali mudi akufuna zipita ku nyumba yawo akutsika bwino zikomo nyamuka kumapita. Okay, ndi mukusimikiza kuti pamene amachokera ku South Africa nakambirana sanaonesepo china chilichonse kuti mwina he fear something or he has heard something bad news or whatever? Mene ndanenera sitimnayankulisani mochita kutalikirana mango yankulisana akudutsana akukwera galimoto tesinakhale ndi nthawi yokuti ndione kuti ali ndi nkhawa apo ndinama. Chabwino, nde mungatuze chani about the life of the vice president, because iniyo mnalingata protocol apafupi na mungatuze chani komite mungayuze bwanji kuti mwina tiziwe kuti nzona anali alibe nkhawa anali munthu wabwino samadwala. In shortly mungapange describe bwanji late vice president? Anali munthu wopemphera. Siku limene ankabwera kwa airport anali akuchokera ku chalichi. Anali munthu olimbikira. Anthu amanena kuti mwina atopa ameneyo koma munthu anabwera kubwera kutsika galimoto kumakambirana ndi asikwesi tipange izi kupita kunja kupita kumulawirira tsiku lokwera ndege umapita uko zamphamvu zokha ndi sininganene kuti anali munthu wankhawa
kaya kapena poti sindimakhala nawo kunyumba koma ifeyo imene timaonera anali bwino ndithu. Thank you, Chair. Blantyre Malabad, kenako Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Chairman ndipepese pazovuta zomwe zinakugwerani Mr. Kalilombe. Mafunso anga alipo atatu. Funso layamba kuchokera pa page number 2. Mnazakamba hapo zokuti after funeral ya late Honorable Ralph Kasambara amene abwerere late Vice President kuti azaone a President akunyamuka. Munagwizana kuti muzasinthana nthawi yanji. Number 2, second question on the same page. Mnakamba sozokuti Ndipembe nawo tiyankhire tubwanji kusinthana ku andiuze bwino sinanene kuti kusinthana paliponse. there was a program yokuti from the funeral the late Vice President would come to Lilongwe, see off the former president, Dr. Chakwera. At what time were you supposed to see off the former president? Timembekezera kwa ndege ya Chakwera imene kunyamuka 5 p.m. 5 p.m. ndinali ndi nthawi yonse yokonzekera. All right. Second question. Mnanena kuti you were also responsible for ensuring kuti my personal preferences late Vice President were met, hospitality and stuff. Mutafika kukia, munakumana ndi the plane's engineer. Munakhala ndi mpata omufunsa mafunso ena kuti maybe weather inali bwanji okapena ndege inali bwanji. Chimene tinafunsana nali muoni mwenda bwanji, tione list kodi ili bwanji lero, ndikuonesana kuti list anthu onsewa akumatamvaso kuti mayi wasabwera zikomo kwambiri, ndikuyang'anadi kuti zinthu zili bwinobwino. Ntchito yathu basi timangokhala ngati achitetezo patokha ndi timayang'anang'ana zosiyanasiyana kuti kodi avala bwino sanavale jombo yong'ambika yochititsa manyazi, zinthu ngati zimenezo, koma anali bwino ndithu. Okay, yeah, that's why I was asking, were you concerned about security? Munaona kuti zonse zinali bwinobwino, there was nothing suspicious? Panalibe, chifukwa airport security analipo ndithu mene amabwerera akudikirira ndegeyo, uku asilikali wakuzungulira okha pafupi ndi ndege akulu amene wa engineer. Okay, so my last question, Chair, ndi zovala zomwe anavala, what color is na jumpsuit imene inali ya mtundu wanji? Inali ya green, ingoti jungle green. Thank you, Chair. Mwanza Central. Zikomo kwambiri Chair. Nimafuna ndifunse kuti gulu limene munali nalo pamene amakwera ndege ya Vice President ndi gulu lina lonse, anthu amene munatsala osakwera ndege mwina panali ndani ndi ndani amene mungakumbukire? Amene nthawi zina tingathe kukwera ndegeyo panali APS ndi ineyo. No, ndikutanthauza anthu amene munayiona kuti aperekeza nawo pa ndege paja pambali pa gulu lanu, mwina ngati ena achitetezo kapena ochokera department zina kapena ena ogwiranso ntchito ku airport komwe kwa ma department ena amene mungathe kuwakumbukira ndi ndani? Amene ngoti dzina lawo lingandithawe koma ndimacheza nawo kwambiri, anali oyera atali, anali airport deputy airport security officer amenewo ndamene ndimacheza nawo, amene analipo. Ena anali amene tinabwera kuchokera ku office pa convoy, ena anali achinzimu ndi gulu lawo la makapeti likuyang'ana kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Okay. Mwina inuyo achinzimu munakhala nawo mungathe kukumbukira kuti anayima pati ndi ndegeyo inu munayima pati?
ine naima ndithu pafupi ndi pokwerera pa chitseko. Achinzimuwa sinachite kwayang'anisisa kuti anali pati, koma osalephera anali pafupi pompo, koma poti panali abwana awo alapukeni iwo sayandikira kwenikweni pakakhala kuti alapukeni alipo. Chabwino, alapukeni anakwera nawo ndege? Alapukeni Munena alapukeni ake omwe wanali mu ndege wa kapena ina? abwana atafika akukambirana ndi Sikwese, gulu limene linamalizira kukwera ndege anali alapukeni a Deputy Chief of Protocol. Okay, zikomo kwambiri. Nimafunsa izi chifukwa chokuti achinzima anabwera nde anatitsimikizira kuti nawonso anaona anthu amene amakwera ndege. Nde ndimangofuna tidziwe kuti kapena mwina pamene analipo panalipo patali pokuti samaona, kuti mwina zimene amanena mwina mangozionera patali kwambiri. Chifukwa ndimafunsa kuti mungathe kukumbukira kuti anayima patali bwanji ndi ndege. Ndiye mwayankha kuti anali pomwepo, koma simungakumbukire bwinobwino kuti anali patipati, chifukwa abwana onso anali malo omwewo. Zikomo kwambiri. Chair, that's all from me. Dedza Mayani. Zikomo kwambiri chair, chifukwa chopereka mwayi kwa anthu akudedza Mayani kuti aperekepo mafunso. Bwana choyamba nanenso ndikupepeseni, landirani kupepesa kuchokera kwa anthu akudedza Mayani chifukwa chotaya mtsogoleri wathu komanso amene inu mumagwirizana naye kwambiri. Ndinaona mmene munapangira presenti, zinaoneka kuti ngakhale kuti anali bwana wanu komanso anali mzanu, zimene nthawi zina pa ntchito sizimachitika kawirikawiri. Ndikuthokozeni chifukwa chakagwiridwe kanu ka ntchito ka mtundu umenewu. Koma pakuti inuyo munali oona za protocol, ndikukhulupirira mwapita ku airport maulendo ambiri. Mu trip imeneyi mwafotokoza mu presentation yanu kuti ndege convoy inaenda straight kupita, ndinganene kuti chichewa chake pa apron. Chindivuta ndingonena kuti kupita mu ground kapena kuti pa msewu wa ndege, kuti mwina zimveke mosavuta kuti pa msewu weniweni wa ndege. Zimenezi zinali zoti mwazionapo kawirikawiri kapena chimenechi chinali ngati chachilendo mu ndondomeko yakanyamukidwe ka a vice president olo kwa anthu akuluakulu? Kwa vice president sikawirikawiri kuti amadutsa osayima kaye pa apron, koma ngakhale sindili wa ku State House koma a former president zimatheka asungodutsa kukatipeza tikudikirira pa apron kuti taperekeze. Okay, ndikuganiza mwina mungakhale ndi idea kuti chimene chinapangisa kuti mwina angolowa nthawi imeneyo kukafika poti angokwera pokwerera ndege osadutsa ku lumu imene inu munapita munakayang'ana, imene kunaliso anthu ena mmene mumayembekeza kuti afikira pamenepo mwina kulankhulana ziwiri zitatu. Muganiza kuti chinapangisa zimenezo chingakhale chani? Anali osunga nthawi, nde nthawi inali tayandikira 9 koloko, nde mwina anaona kuti tikayimaso umu 9 koloko yonyamukira isi ndigwira, nde anaona adi kuti tiye tipite pa ndege pomwepo. Okay, mwina inalidi nkhawa ndi nkhani ya nthawi. Ndiye mwatchula za nthawi yonyamukira kupita ku Mzuzu. Munali ndi chidziwitso chilichonse inuyo ngati a protocol
kuti amayenera kubwerera ku Kamuzu International Airport nthawi yanji kuchoka ku Mzuzu? Nthawi yeniyeni sinalibe, koma tinangokhala tcheru kuti tiziona akamanyamuka uko mmene mwambo kuyendera, ikafika nthawi yokuti anyamuka tidziwa kuti azafika nthawi yanji. Okay. Ndamvetsedwa kuti munali ku airport, ndiye ndege itanyamuka mutapereka ripoti loti ndege yanyamuka pa gulu lanu imene pa WhatsApp group imene mulipo wa protocol ndakuluakulu ena ma advisors. Ndimafuna ndidziwe kuti tsopano inuyo munatsala ku airport konko kapena munabwerera kai ku office? Titaona kuti ndege yanyamuka itangolowa mitambo, ife tinabwerera ku office. Zikomo kwambiri. Ndiyeno mutabwerera ku office kuti convoy ibwerere, inuyo munali nawonso mu convoy imene imabwerera? Magalimoto timandondozana ndi amene amalamulira convoy anali Mai Gloria Kantukule, popeza kuti anali a second in charge, analinso in charge ya convoy amenewa, ndi zimene magwirizana achitetezo mwina anauzana kuti tiye tibwerere ifenso tikuyang'anayang'ana kuti kodi akafika kapena iyayi, ndi mmene tinabwererera. Okay, so mukufotokoza kwanu mukutsimikizira komiti kuti amene analandira uthenga kuti tiye tibwerereni ku airport anali Mai Gloria Kantukule? Atha kukhala adi chifukwa ndi amene amalamulira convoy, abwanawo ali ndi a former vice president mu ndege. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza kwanu. Munanenapo komaliza, munanenapo nkhani yoti ku Korea ntchito yake inali ya busy kwambiri, pa Chingerezi magwisa ntchito mawu akuti hectic. Komanso munafotokoza the late former vice president Dr. Saulos Klaus Chilima kuti analofuna zinthu za perfection, amafuna chinthu chilichonse chichitika mwandondomeko mu nthawi yake. Munatchula mawu angapo amene inuyo munafotokoza. Mukuona kuti mwina mukuganiza kwanu, nangofuna nimve maganizo anu, mukuona chifukwa chofuna kuonetsetsa kuti chinthu china chilichonse chichitike mwandondomeko, ngakhale ulendo unali woti anatopa nawo, mwina zingakhale zifukwa zimene zinawakakamiza kuti ngakhale tsikulo likuoneka kuti zochitika zachuluka komanso anatopa ndi ulendo. Ndipo tili ndi umboni kuti zimamvetsedwa kuti amayi Mary Chilima ananena kuti sindipita chifukwa anali ndi zina zochita, komanso ena amafotokoza kuti anatatopa ndi ulendo. So pachifukwa chimenecho muganiza kuti zimene zinawakakamiza a vice president malingana ndi mmenenu mwafotokozera ifo mwayikapo umboni wa mmene ulendo wa ku Korea unalili? Pochoka ku Korea, a vice president masiku awiri anali ali ku South Africa. Maganizo mwanga munali mwakuti nthawi yopuma ayipeza, ndi tikamati atopa sapita uku, ine ndingomva kuti amatopa koma sanaonese zotopa. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha mayankho anu. Chair, ine ndiyimire kaye pomwepo. Zikomo kwambiri. Kozamaliza? Oh, okay. The Mulanje North, Lilongwe Mudi, and then Plantam Malabat. Zikomo kwambiri. Nefunso langa ndi limodzi, koma choyamba so ndingopanga declare kuti akalembera ndi wazi 1 ndi 2.
ndamene amatisamalira kuchalichi kwathu timata chipembedzo. Ndimafuna ndifunseko nkhani ya manifest. Kodi amene amapanga prepare manifest ni ndani kuti mundegemo mukwera awa chifukwa ndikukhulupirira panabwera kanali a PS ya baba ali pamodzi amakamba kuti samaziwa kuti anthu ena anapezeka bwanji mu ndegemo. Ndayiwala kuti anali ndani, koma ndithu nkhani ya manifest itabwera alipo wina waku analongosa kuti ena ndikutha kumvesa kuti ena ma-advisor koma ena sindikuziwa kuti anapezeka bwanji mu ndegemo. Then mafuna kuti mungoti thandizira kuti unikira kuti kodi manifest amapanga ndani kuti anthu awanda amene apite kwakuti limodzi ndi VP zomwe kwambiri. Ndilowerera ntchito ya eni koma ku office kwathuko kunali achitetezo, madokotala, apresi, ma special assistant. Nthawi zambiri madokotala amagawana okha kuti atapita ulendo ndi wakuti. Achitetezo akuluakuluwa samasintha kwenikweni, agadi komanda ndi ADC koma ena amatha kusinthana. Ndiye ikafika nthawi ya special assistant abwanawo amasankha okha kuti ndipita ndi uyu ndimene ndimaziwira khanga tamayankhulana ndi munthu wina koma imva maza kuti amasankha okha. Tikakhala ndi meeting ndimasankha ndekha. Akamalembaso ma request amene amatitumizira kuti program ya bwana ndi amakhala sakudikira kuti abwana ndiuze kuti amene atapite ulendo umene ndi ndani, amapanga okha ndithu. Zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Choyamba ndineneso kuti pepani David Kalilombe. Koma ndimafuna ndinene ma points awiri awa kuti ndifuna ndikuthokozeni chifukwa choti mwatitsimikizira kunena kuti inuyo ndame mudaona maina anthu amene akukwera ndege pamene tikuti manifest, komanso inuyo mudasuzumiramo mu ndegemo. Komanso ndithokoze kuti mwatitsimikizira kunena kuti flight engineer ndamene adatseka chitseko cha ndege. Ndiyeno funso langa ndilongoti mungonditsimikiziranso kuti nsachoke ndi kukayikira china chilichonse kuti ndinudi amene munali pafupi kwambiri ndi ndegeyi, mwanenaso ndi a Dr. Lake Sikwesa PS ndegeyi kunyamuka. In other words, tidakakhala mchizungu tidakanena kuti can you confirm kuti you were the closest person to the aircraft isadanyamuke ndipo imanyamuka inu nkumapita. Ndimafuna confirmation imeneyo. Zoona nali pachitseko mene amatseka. Zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri. Kuli mafunso ena? Okay, You had okay, so I'll come. So you take the floor. Yeah. Then we come and then we wind up this side. Thank you very much, Chair. Question yanga ikuchokera pa page number 4, third paragraph. Munanena kuti ndege itanyamuka munapanga communicate ku forum yanu ya WhatsApp ya ma special advisors and assistants. Ndimafuna ndiziwe kuti pa forum pamene pali anthu angati komanso forum imeneyi ilipobe. Zikomo kwambiri olemekezeka achair. Forum imeneyo tinalipo anthu pafupifupi 11 or 10. Panopa forum yo sili very active koma ilipo former chakuti. Zikomo kwambiri. Chair, through you if possible kuti angathe pasa maina anthu amene ali pa forum pamenepa. Funso ine mafandi funso ili mukapanga communicate mumangolemba kapena majambula ma videos or
ma pictures kuti mupange communicate kuti let Vice President anyamuka. Ziko. Tinkango tinayuza liwulo la chifupi kuti airborne ndi aliyese kumene kwamaza kuti ndi kuti airborne ndege yanyamuka. Thank you, Chair. Somba. Zo ngambiri Chair. Ndikhulupirira bwana Kalilombe mwaswera bwino mmene mukuonekera Tanzimo. Ineso ndiyambe ndikupepesa munaluza bwana anu mwanena pena pake kuti one of the best bwanas you've had. My condolences kupatula kuti minaso mmacheza. Ineso nimafuna ndingo khala double sure kutengera ndi information imene taimvapo mbuyomu kuti mwina ngati committee tikhale kuti tili pa page imodzi. Ndimafuna kutsimikizira kuti mutsimikize kuti mwati inuyo manifest anakupatsirani ndi amundege inuyo ngati aku protocol simmadziwa kuti manifest ndi. You confirm? Manifest imakhala ndi amundege. Ine nangopita ukaona list iyo kusimikiza ndi anthu amene ndimazoti akukwerawa. Imakhala ndi akundegeyo. Kuti munataya best boss komanso anzanu mulandire kupepesa kuchokera kwa anthu akuzomba City South constituency. Panali nkhani ya mipando mbuyomo ndi inavuta nkhani imeneyi muno. Ndi ndasangalala kuti mwabwera mwakambaso za mene anthu anakhalira mu ndege muja. Ndimafuna be mukuchita confirm kuti ndege imene ndichali ndi chipinda kuti kumbuyo kunwe kumakhala abwana kusogolo kunwe kumakhala entware Regina. Ndege yake ndi imene yet? Ndegeyo panali kaketeni kwakuti anthu akakwera kumene kutakhale bwana kumbuyo ku amatha kumenya kutseka ndi katani. Koma kuti chipinda bwina tandiuzani bwino kuti chipinda koma chinali chimozi kungovindikira ndi katani akanyamuka. Chabwino mwina tichitaso verify kuti kodi chipinda chake chodulacho chinali chotani. Mwina ena fe tinamva mosiyana titapita kuzomba. China munanena kuti abwana anakhala ndithu kumbuyo kumene kwanayikira mpando mumati mpando ndithu waukulu osati mipando tina ting'ono takusogolo ticha. Ndimafuna mungochitaso confirm. Zinali zofanana. Ndiye mmanena kuti normally kumakhala mipando iwiri ngati ndinakumvani bwino. This time round unali kumodzi. Zoona. Chair tichitebe confirm ndi azizathu paja tinapempha kuti azati pase sitting arrangement. Tikucheza ndi asilikali inali configured kuti ndi ambulance. Ndizimaoneka ngati mipando yakumbuyo inachosedwa. Kunalibe chilichonse kumene kuja. Tinali ndi impression kuti abwana anakhala chakusogolo. The chair we might want to confirm that. Chomalizira chair tachita niso confirm kuti mutapita ku VIP lounge, Vice President's lounge. Munaonako Dr. Lake Sikwese. Ndiyankhule chonchi ndimatchula anthu amene ndinakumana nawo pa VIP lounge. Nkati nakumana nawo alapukeni ena ndatchula security officer. Koma panjapa ndi pamene tinakumana ndi Sikwese koma kuti ndinene kuti kumene kukutha kukhalabe ku olopa khonde patha kukhalabe kuti uli ku VIP lounge. Chifukwa ukachoka pamene pati umapita no pa ground paja ndi apron. Koma awa tinakumana kai kuno ndi umene analoweraso iwo pa galimoto pobwera pa galimoto yawo. Zikomo kwambiri. Chifukwa Dr. Lake Sikwese atabwera anatipasa impression kuti iwonso anabwera mochedwa. Moti abwana anakangokumana nawo
chapandege. Ndifande nazachita compare presentation yawo imene ili pa page 10 ya presentation alakwe sikweseyo ndi zanu zimene mwakamba pa page 3. Kukhala ngati munakomana ndithu cha ku lounge kuja muna anali panja pa lounge kumene anapereka impression kuti pota anafikaso nawo mochedwa anakakumandira bwana pa ndege kukhala ngati kuti sanayimeso cha ku lounge uko. Nde I'm happy kuti mwatipasa that ujeni that picture tikamapita kusogolo kuno chiona chenicheni tizichiona chairperson ndimene pamenepo. Thokoze funso la mipando ndi funso linabe. Mpando wa VVIP umene unalipo ndikukhulupirira kuti mpando umene unali utangoyikidwa kumene kapena unalipo kalekale, pakuti ndege mene mapita ukasiya thupi la Kasambala malo anali wayika coffin. Nde kuti mpando umene unasiyidwa apo kalekale. Mr. Ulemekezeka chair, mpando wa mundegemu umasunthidwa nde usiku limenelo ngati inali kusogolo ndi anyamata anzanga ngati ine anauchosako kuti azakhale mwaulemu pambuyo pamene amakhalapo. Chabwino ndi nkhani ya security, dongosolo la security inali bwanji akamayenda a VP amasechedwa mu lounge normal kapena amapangira sechi mu ndege? Linali ngati banja timadziwana kuti dokotala akunyamula mankhwala ake, ADC mafairo eni yakewo briefcase, ndekuti utenge briefcase ukaiseche ya VP siti mapanga zosecha timakhulupirirana kuti onse amene akwerawo ndi achitetezo. Akamachoka kunyumba munthu kuti ukwere convoy zimaoneka zamasewera koma makhala ndithu amaziwa ine amandidziwanso kuti awa makonda kunyamula chakuti zinali zokuti timadziwana bwinobwino. Ndewo lopo kwerapo singakayike kuti akwera ndi china chake cha upandu madziwa kuti nza ntchito zokhazokha. Kusonyeza kuti panalibe kuzosechana anthu amakwera ndege ya VP. Nthawi zambiri kwakhala kuti kuli function imene tikamalowa pa VIP kwenikweni timatha kulowa through screening kumabwera ku mkatimu, koma tsiku limenelo ndisaname kwambiri kuti naona aliyense akumusecha, koma procedure yake inali yolowera khomo limenelo pali chochitira screen, koma iwo akonvoy tsiku limene anadusalo panalibenso nthawi kuti ndinganene kuti anapanga screen, koma poti timakhulupirirana akazi anu ndithu muyeneka kuwakhulupirira akamalowa ku chipindo kuti asananyamule chikwanje ziko. No, ndikumvesesani fani mafunsa fwa kuti manena kuti convoy ulendo uno mu lounge sinaduse inapita straight ku apron, sonza kuti panali security breach ya anthu ena kuti pa scanning machine sanadusepo ngakhale anthu samasechedwa normally, koma ulendo kunali ma instructions kuti apite straight ku apron. Fanye kuti mafunsa kuti security inali bwanji ngakhale panali issue of trust. Nde tinene kuti ulendo upita ku apron unapangisa anthu ena kuti asapite pa scan. Chifukwa nde mayendedwe akonvoyo ndi speed yabwino ndithu, nde kunali vuvuvu ukafika pa ndegepo kuti akwere azipita, nde kuti upeze nthawi soti nditsike kaye andisichite sikani ndinama pamenepo. Chabwino lomalizira iniyo ndamene munayesesa kufika pafupi ndi ndege ngati wa protocol kuyang'ana mipando kuti mapilot mudayankhulana nawo munapanga nawo check kuti ali bwinobwino tsiku limene lili kuti amamveka bwinobwino mkamwamu anali bwinobwino? Tinangobaibisana ena wandithu anali amayoera bwino
ngakhala nali apayiloti nditinangobaibisana ndi anzathu